Horas madihita saluhuna dihita dihamuna madohoti perminggu di bagas joro HGBP Mampang Perapatan lumuwi may dihamu natongon di basod depe madohoti perminggu di bagas joro on tuhata ma toktong namadongan hita adorak so masuk kita tu perminggu ta taparade marohata jolo martangiang nahohom mahita di bagas rohat tabi. Marede mahita siya bukwede nomor 560 siya ayat sada dohot 2. Marhite-hite goar ni debata ama dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni to diporbadia na to mapalangit dohok tanoon. Amen. Tungi sema dong aku diaka benua gijang jale dukon niho dang adong di halamoh rohaku di tanoon. Nak pemerus sibuku dohot rohaku saya dibatado pertano batuan ni rohaku jala perjabaraku saliling nililingna. Haleluya. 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 Martangiang mahita Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang hupangi dohami tuho saileho matodim na badiay tu bagasan rohanami saipayad di bagasan hami asini roham doho hatigoran
na pinatupan ni anakmu, Jesus Tuhan namin. Sa ramoti hami di hamamasa ni pangujunan, pargugui mahami mangulahon lomo ni roham, asa lamar labas ni roha hami mida dengan ni pabahenam mi di hami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Ulang Yesus dohu bandong aku, o iban apa sona konang, ikon say tokong tiur lekaku, molorap pon Yesus i Allah, molorap pon Yesus i Allah. Tangihon hamuma patit ni debata di mingguta sa minggon, imasian ayat pati perjolo doho lapatanna, songonom mahatana. Audo jahuba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam, dia do lapatan nii ondo, ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata, asamida nasana adong. Atong rak mangidugugo mahita mangulahon na hubarto patit nai. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hubarto patit ni. Amin. Sosok bahagia di bahen dosaku, dia pun mudar lidah dinahu ingoti. Tatopoti madusata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan, para sirohan na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujulo ni habang sam habadiyaw mi. Manapoti jala manganggukod dosa nami. Masay jut huarsaki hami ho marhiti-hiti, pikira dohot hata, doho pabainan narwa, dang huhaholongi hami ho siyan nasa roha nami, doho nasa ati-ati nami, doho nasa todi nami, doho nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doson diri nami huwag kami, dibahini, tamado rimasamong jala uhumom muhami to hamatean sa liling nililing nai. Alay na mapor sumahamin waeng tu asin ni roham na gudangi, mangido siyan na sa roha namin hasisan ni dosa nami sa luhut na. Sa urupi mahami paubaho roha nami ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham si Pangulo hami, doho ala ni guarmu na badiyay, ali Tuhan saya sima roham di hami halak na dangolon. Amen. Tabigima baga-baga ni debata taring tuhasan ni dosata. Songonod dohata ni Jehovah
unang mabiar ho ayaw do siluluho ko nunga pola hujau guarmu au napunaho hasangapam ma di debatana di gijang. Amin. Ayar sakni rohaku tung satu danuan magota pakarateni dosa idiba Tuhaku nalamate dihapar silangi Ibana paluahon amar tua rohaki Nasal pudoi dan dijujur dosaku Tuhan Tung sesadoi di ban mudarai dan ditulak Tuhaku bea Epistel di Mingguta Sadarion Ima nanienet siat sada raja-raja sapulusia ayat sia 1 sapulalu tajahama marsorek-soreng. Masuk maibana di situ bagasan akaliang laus marborngit di si dungi idama Roma hatani Jahoba madok tu ibana ahado ni ulam di son ale Elia dunginin nama ruar maho jala jongjong tudolo na di jolo ni Jahoba aida ma nang mamulus Jahoba tokin nail nari Roma haba-haba wulun nama berna manodorbani akka dolo doho mamulai akka dolo batu mardalat di jolo ni Jahoba alai dada Jahoba dope di bagasan haba-habai duko salpu hababai Roma ho lalo alai dada Jahoba dope di bagasan laloi jadi dung di begesi Elia suarai dihukupi ma bohina dohot sape-sapena dungi ruar maibana laus jongjong di babani liangi dungi di idama rosada suara madok tu ibana ahado nani ulam di son ale Elia alai ni na Jahoba matu ibana mulak maho tu dalam muhian tukad Damaskus lau maho tu si jalamiahi si Hasael bahen raja panggonggomi Aram jadi manangise malua siap podang ni si Hasael
iko mate bunuon ni si Jehu mai jala manangise malua sian podang ni si Jehu iko mate bunuon ni si Elisa mai mertua do akan atau mangihon hatani di batang jalan au peopsa. Amin. Sonang mahangung sude unang mabiarle isi ende hono kuma martua na porseada sainang hujami tahoni tunahu mosoi. Tidak ko mahaporsiatay songon nahina tidak ko ni dongata sa haporsiaw di sa dok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jahuba ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangi dohotan au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai iman etimuon ni si Maria na gabi-gabi siya to di porbadia adorak suabubuan ido to hatta na tumaun na bernit di panguman ni silatus na mati terpajal di bana di hau pinur silang na tuat tubanu atoru dung jetanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul siamun ni debata Jahuba amanai pergugu na suatu dosani di simay mana pa mamulak sugot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia dito di porbadia jala adoksa da huria na badia huria hatau panihalak Kristen akan na badia dohot dihasasaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sugot daging ni halak ng mate dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Dabigay tikting masa di mingguta sa daryon. Tabegay matikting di huriatta di bagasan mingguan na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu tatis
ma David Antoni Sirait, anaknya Mata Lilbet Sirait, tubuni inang Haika Boru Siregar, Uras Huria Gereja Metodis Indonesia GMI, Jemaat Kanan Medan Selatan, dohot Gloria Agustina Holiana Boru Siagian, Borunia Mata Hasudungan Siagian almarhum, tubuni inang Yeti Riama Boru Pardiri, Uras Huria HKBP Mampang Prapatan Resort Mampang Prapatan, Pamas Masuon Kanup tando sai tapatupa pesta gotilon. Gotilon ima madok maulate tu debata isiala ragam ni pasu-pasu naung tajalo sian debata. Nang pedi bagasan tahunon berbeda sian tahun nasalpu alani situasi pandemi COVID-19 na masa di bagasata alaidang nagabe sumuru teringkas ni rohatta laho patutuhon puji-pujian doot kodok-kodok makam natehon pasu-pasu ni debata marhite aka ulota sigano pari pasu-pasu nata jalo sian debata tapasahat marhite pelean tu debata pesta puncak gotilon naeng patupauta di hari Minggu 15 November 2020 doho tema Haleluya pujiok kuma Jehovah sian nasa roha di luhutan ni aka pertigor doho di Huria Psalmen 110 sada ayat sada dohot subtema marparangin adenggan songon bangso ni debata rak mahita manopahi di pesta gotilon jalataida marumang ni kegiatan dohot pertikian na diharustas acara na adong di hitabe pembagian celengan keluarga tuganup sektor dan kategorial akan mengadakan bazar online sadarion Minggu 20 September 2020 naeng patupauta bazar sektor 2 di hari Minggu tanggal 27 September 2020 naeng patupauta bazar sektor 3 di hari Minggu 4 Oktober 2020 naeng patupauta bazar sektor 4 di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 naeng patupauta bazar sektor 5 di hari Minggu 10 Oktober 2020 naeng patupauta bazar di sektor sada di hari Minggu tanggal 25 Oktober 2020 naeng patupauta bazar ina dohot Debora di hari Minggu tanggal 1 November 2020 naeng patupauta bazar NHKBP remaja dan sekolah minggu di hari Minggu 8 November 2020 naeng patupauta bazar panitia pesta pertanyaan pragotilon di hari Selasa tanggal 10 Oktober 2020 pukul 10.30 naeng patupauta ma pertanyaan pra pesta gotilon marhite virtual Zoom meeting multimedia HKBP Mampang Prapatan pinabotohon tu sudah ruas nih Huria HKBP Mampang Prapatan na seboi ro madohoti permingguan di gereja Ganuk Minggu boi ma tapai hut-hut di channel YouTube HKBP Mampang Prapatan mulate di kerjasama na pasiahon pilihan dohot hamleation pinabotohon tu sudah ruas HKBP Mampang Prapatan mula dong naing pasahaton pilihan minggu pilihan tahun hamulateon perpuluhan manang janji iman buima ditransfer tu rekening Huria Bank Mandiri di nomor yang sudah tersedia atas nama HKBP Mampang Prapatan manang dipasahat langsung tu situa sektor nabi napasapuluhon ulang tahun kelahiran perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huria namar ulang tahun di bagasan samingguon di dok hatani di bata di tangan siamu do gajang ni umur jala di hambirang nado hamoraon dot hamliaon poda tulu ayat 16 parhepengon terlampir kapeleon hamlateon doh na asing na suni jaha di tiktingon taida madi harotas acara na adong di hitabe songoni matikting di ruyata di bagasan saminggon tuhat tama na masu
Tapa penguma piliata ado sadabe huhuk marede syabukwede 783 ayat sada 1 dutna. Dameni debatan na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Salam sehat ma dihita saluhutna. Pinuji ma Tuhatta alamar hita saluhutna tinopana. Boy dope hita patu pahon permingguatta di bagas joro ni debata nang di tonga-tonga ni situasi pandemik covid ima disiala ni haudotta lau mangihuton protokol kesehatan ni alanita jaga ma kesehatatta asa boy hita mamuji pasangapon guwarni debata nang di bagas tabe ganup nang di bagas joro napungu dison horas ma dihita saluhutna hatani debatan agabe turpuk jamita di mingguta sadarion imana tarsurat di Injil Lukas biddu 10 pitu mamuka sian ayat 26 sahat ro di ayat 30 pitu Injil Lukas biddu 10 pitu mamuka sian ayat 26 saat ro di ayat 30 pitu ujaha ma dihita tapayutihut ma di bagasan rohat tabe songon namasa uju ditikini sinoaki sumat tusido sugut di akka ari ni anak ni jolmai namangan minum donasida mangoli jala paboliosa
Saat ro diari habobongot ni sinoaki tu bagasan parawi. Jadi Roma aik na sumari magagohon na sida saluhutna. Songon na masa di akka ari ni silot mangan minum na sida. Manuor manggadis manuan jala pauli bagas. Alai di ari halalaon ni silot sian huta Sodom. Turun mau dan api dohot barerang sian gijang mangagohon na sida saluhutna. Songonima masa dina sadari dina gabe patar anak ni jolmai. Ia halak na dibilut pergijani jabunu dina sadari. Jala dijabui uga senang. Unang ma dialapi dina mijur ibana. Jala halak na diladang los songoni. Unak pola muli ibana. Ingot tamuma nioli ni siloti. Agono sama nanaing paluaon hosana. Alai na agono sai ido na pangoluhosa. Udok madihamu dina sabor ngini dua halak masa podoman. Nasada do jakononna nasada nari tulahonna. Rap maduda madua perempuan nasada do jakononna nasada nari tulahonna. Rap mangulahu mama dua halak nasada do jakononna nasada nari tulahonna. Jadi nina nasida ma mangalusi ibana di dia mai Tuhan. Gabe didok matu nasida ia disibakke laus tusido marubal akka lali ido anggo sahatna. Huria na inaholongan itu hatat Yesus Kristus molo tahatai taringo tu parusia manangari ni Tuhani manang akhir zaman ragamdo jala godangdo pangetusion na mangaleon pandangan na pendapat nasida taringo tusi. Jala godangdo akan na mencoba-coba mangalihon pemahaman taringo tu hari parusia manang haroro ni Tuhani. Sega ni perekonomian, bencana alam banjir yang begitu besar, perperangan di berbagai negara, hancurnya dan retaknya rumah tangga di tengah-tengah kehidupan keluarga Kristen, bahkan saat ini ada yang memperhitungkan dan bahkan mengatakan COVID-19 ini adalah tanda-tanda akhir zaman. Pandemi COVID-10 sia iman apa tuduhon tanda-tanda nina yang akhir zaman namaon. Ngagodang be namar matean. Pengurangan makhluk hidup di tengah-tengah dunia bahkan bangsa dan negara secara khusus negara kita pun menjadi dan mampu untuk menungkapkan satu keputusan atau kebijakan. Inilah tanda-tanda akhir zaman. HP dina di tahun 1010 sia 110 sia nungadong pandangan nama dok on nama akhir zaman. Alani tadi kok kamu mah sudah nasar tamuna sudah keluargamu na marpungu mahamu diingananon. Tanggal sekian, bulan sekian, tahun sekian Tuhan akan datang sehingga mereka berkumpul di satu tempat. Namun ketika tanggal, bulan dan tahun itu dapat waktunya tidak terjadi apa-apa. Akhirnya alamaila dang tuhona di hati dakonna mate manikot. Bahkan adong pemahaman sudah suku nama dok tahunon nama akhir zaman roh nama tuhatai. Lewat tahun ini tong dodang akhir zaman.
di dok danga dong nanggo sada nama boto sadiari tikina jala di dia do tempatna parusiai. Tidak ada satupun yang mengetahui, tidak ada satupun yang tahu di mana letak dan tempatnya, di mana waktunya untuk terjadinya akhir zaman atau kedatangan Tuhan Yesus. Ido ubahen molotaida di Injil Matius bidu 24 ayat 42 nunga didok disi. Ope dungo mahamu aidang diboto hamu ari haroroni tuhamuna. Karena itu berjaga-jagalah, sebab kamu tidak tahu pada hari mana Tuhanmu datang. Dan 2 Petrus 3 ayat 10 mengatakan, tetapi hari Tuhan akan tiba seperti pencuri. Dan ada nama boto sadiari ropanakoi. Kita tidak pernah tahu kapan dicuri. Kalau kita tahu siapa yang mencuri, itu bukan namanya pencuri tetapi meminjam. Molodang taboto isi nama buat berarti panakomai. Molo taboto isi mabuat berarti mamijam. Iko paulak kodo. Tetapi ini Tuhan berkata tidak ada satupun yang mengetahui, bahkan suruh-suruhan ini pedang maboto sadiari haroro ni Tuhane, hanya Bapa yang di sorga. Aleni unang gawe porsea hita molo nunga di dok halak om tanda-tanda neng akhir zaman namaon. Molo adong perubahan na positif diboto tanda-tanda akhir zaman adong hamu baun ni roha denggan dope. Alelam liar do pangalahoni ala dong diboto om tanda-tanda akhir zaman ala unggodang halak madokon tanda-tanda akhir zaman menjadi suatu hal yang tidak lagi ditakuti. Anga godang behalak madokon tanda-tanda akhir zaman. Ayape madok tanda-tanda akhir zaman, nyape madok tanda-tanda akhir zaman. Alai dia do. Dia bilang takang lam jugul lam lomo-lomona dibain. Tetapi firman Tuhan pada saat ini memberitahukan sekalipun begitu banyak wacana pemikiran, pandangan, halak taringo tu parusia, hari Tuhan dan adong nanggosa dan nama boto saya di hari tikina pastinya tidak ada yang tahu. Tidak ada satupun yang bisa menentukan kapan dan di mana Tuhan itu datang. Alaisa dan pasti nunga didok di Matius 24 ayat 42. Dungo mahamu aidang diboto hamu ari haroroni Tuhan muna. Berjaga-jagalah. Dungo mahamu. Mengapa Tuhan mengatakan untuk kita berjaga-jaga asa dungo hita aladang taboto hari haroro ni Tuhan munai. Marhite peristiwa sino dohat silot di patu dohot debatado. Ketidaksiapan mereka untuk menyambut Tuhan sehingga mereka mencemoohkan hamba-hamba Tuhan, sehingga mereka menghina perbuatan mereka, sehingga mereka tidak peduli dengan apa yang dilakukan oleh Nuh dan Lot. Siana menet taboto do buado songo dia do cerita taringo tu si Noah. Jalan Noah pe tua kaya nakota tu pahoputa pe tabari tahod doi songo dia do peristiwa air bah buasa masa air bah dina disuruh debata sinua lau mabain bahtera parawi iparekeli do ido do nariti do bayan songo ni mariti na dibayan di mana parau ape sonadong na masa ape nunga di pabuwa sinoa aikon masa nama aik sumar marhamu bani rohama dang adong nanggo saya na peduli alai dituruso sinoma dohot akka keluargana walu halakalaki lau paturehon lau mabain parawi dung denggan jala masuk sudena sinuru ni debata tu sinoa masuk sude tu parawi masa ma air bah losongonido peristiwa ni silot
Sian hai teota nunga ta baritahon songo dia do barita taringo tu silot. Nuaik pe nunga ta hati dako di jala ta cari tahun itu aka ia nakotan nang pahuputa. Bagaimana peristiwa Lot yang keluar hanya 10 orang dari tempat itu. Namun apa yang terjadi ketika istri Lot menoleh ke belakang hanya karena keterikatan kedagingan ala niartana dang dope rade ibana dang dope yasrohana dang dope uduk ibana holan uti do iberengi mana do Pak Pudi terjadilah tiang garam tiki mangan tiki minum doi na asing nai pada saat mereka makan dan minum, pada saat mereka kawin dan mengawinkan, pada saat mereka bertanam dan membangun, di kepedulian mereka di tengah-tengah dunia, ambisi dan keinginan mereka di tengah-tengah dunia, mereka tidak mempersiapkan bagaimana ketika Tuhan datang. Laos Roma aek sumari, Laos Roma api barerangi, Sodom dan Gomora hancur, air bah menghancurkan manusia-manusia yang tidak tunduk dan taat kepada Tuhan. Gambaran itu nari pinatuduo ni debata taringot tu parusia manang haroro ni Tuhani. Nuaing dihita mungkin deba hita ngamar siol taringot tu haroro ni Tuhani. Di usia yang lanjut alana ngalanjut tusia behami semakin mendekatkan diri kepada Tuhan nungarade behami sadiari panjoni debata tuhami nungarade behami haroro ni Tuhani ujako kami ma dibagasan lasniro haroro ni Tuhani ala ahan nama neng bainon nami alai deba madok ai geleng do behami posodo behami paima jo Tuhanu nang marojo ho di halebau ni nama ubahen gabe leba gabe dangolo hita mangarade diri talau majakon haroro ni Tuhani sehingga kita mengikatkan diri akan kehidupan dunia. Molo taingot dope jamita minggu nasalpu itu semua kesia-siaan. Itu semua kesia-siaan. Buasa dang tanoon nata tuju. Halai surgo hasonanganido nata tuju. Lau mandapoton surgo hasonangi ima ulau nang pambahenat tama di tonga-tonga ni portibion. Didok diturpukta di dalam bahasa Indonesia dikatakan kerajaan Allah itu adalah dirimu sendiri. Kerajaan Allah itu adalah diri kita sendiri. Berarti moloro debata manomu hita naing pabuan nunga berade hita di kesiapat talau majakod debata ala hita sadiri do didak debata harajon di debata tubuhmu adalah bait sucimu dia manami nanami nainahulungan itu hatta Yesus Kristus di padar debata do gambaran taringotu silot dohot sinoa nang dirita sendiri songo dia dohita menyambut kesiapan kita menyambut hari Tuhan. Olani do didok unang songon inatani silot unang songon halak na pinabawa ni sinoa halai dang diperdulihon justru malah jatuh kepada penghakiman. Buasa di papatar debata taringot tusi karena manusia selalu sibuk dengan keinginan dan ambisinya untuk memegahkan diri di tengah-tengah dunia. Karena manusia lebih terikat dengan kehidupannya di tengah-tengah dunia. Deba madok saleleng di portibio do peinang songoni nama pemikiran nina boy alai ikon ingotot tado saluhut na sahat tuhita saluhut na tajalo saluhut na pinalumeo ni debata tuhita ay nasyad debatadoi
Jala ingotot tamanang sadiari petikinan yang buat ni debatai danga dong ngaci ta boy madok pai majo Tuhan. Danga dong boy be madok. Sian halo jauku sian hodokku sian ulokku do sian iluku doi. Daun. Harus kita sadari bahwa itu semuanya datangnya dari Tuhan dan hendaklah kita memakai itu untuk memuji dan kemuliaan nama Tuhan. Mengata boto songonima. Gambaran ni haruru ni Tuhan ni di tonga-tonga ni di Portibion. Nang pehita sedang menikmati dan peduli. Ketika Tuhan berkehendak harus dieksekusi. Dang adong boy benang dosa dan nama ngabati. Pai maju Tuhan, tidak ada kata tidak. Ketika kita tadi mendengar dan membaca epistel kita, imataringot tu panurirang Elia. Lao do ibana la di ibana do sude. Deba mangihuton ibana gabe munggil mangihuton de batas leban. Lama muse diboto sakap ni Syahab do inatana si sebel. Naing mamunu ibana. Alai lau ma ibana ayah mandi doktuan marua di si Elia. Basa mertabuni ho mulak ko. Iko kembali do ho tugas nang panjon na pinasahat ni debata tu ho. Nang pe sekelilingmu sudah berpangalaho na sohobar naramun dang uduk tu debata. Kau harus hadapi, kau harus jalani, kau harus bisa melakukannya. Ai didongani debata do ibana, ai dina disuruh debata ibana, ala diboto ibana do didongani debata do ibana. Sehingga Elia kembali, walaupun dia mengetahui Ahab dan Isabel, taboto dokan, songot dia do Ahab dot Isabel 500 nama ngeraja si Ahab. Taboto do molo ngamar sak si Ahab si Isabel do barisan paling depan, inatai do barisan paling depan. Au tu sinna. Ngamar sihol si Ahab tu tano ni. Sada bangso na punasa alai di ibana mah cerita hoax untuk bagaimana supaya tanah itu menjadi milik si Ahab. Di hagigod debatado jol mana si songoni. Jala di sangado di dok debata marhite peristiwa silot di hagigon ibana do. Manusia-manusia yang hidup dan berperilaku tidak sesuai dengan kehendak Tuhan sehingga Tuhan menghancurkannya, membinasakannya dengan api. Tuhan juga sempat berkata, dengan peristiwa Nuh saya menyesal melihat manusia-manusia itu yang berbuat tidak sesuai dengan perintah Tuhan. Menyesal do ibana. Ala dihagigun ibana do pangalaho pabayanan jol main na sobar tu lo monirani debata. Bohado jol masih songoni lau majakon haroron itu hatta Yesus Kristus. Marhite turpukta di bagasan tikion. Ingot hitama, hari Tuhan pasti ada. Dia akan datang. Dia akan datang. Jalan nunga di dok songon panak koborngin. Danga dong nanggosyada nama botoi. Danga dong nanggosyada nama botoi. Molo panak koro tu saya jabu dibuat ma barang-barang na dijabui pasti do napuna saja bu melaporkan kejadian tersebut dan berusaha mencari siapa pelakunya, dan ketika sudah mendapat siapa pelakunya hukuman bila perlu hukuman mati. Asai tahun di mana jaya namuse. Alai moloro Tuhani dang bedohonota isi mangalului isi manakoi. Rade doa Tuhan jakon ma. Bagaimana kesiapan kita menyambut hari Tuhan? Inilah yang ingin dikatakan melalui nats kita pada pagi hari ini. Didok di ayat 34 satro di ayat 36. Hudok madihamu dina sabor ngini dua halak masa podoman. Nasada dojak kononna, nasada nari tulahonna. Rap maduda madua parupuan nasada dojak kononna,
nasada nari tulahonna. Rak mangulahu mama dua halak nasada dojak kononna nasada nari tulahonna. Dia datang sebagai hakim yang adil, mengadili kita satu persatu. Sada jalonna sada nai tulahononna. Ima nasoho bertu lomoni rohani debata. Alani bohado kesiapat taringot tu sih. Situasi pandemik COVID-10 sia. Molo taetong tasadari mate natoras dang bui berengon. Mulak siani tong doikon bohado hita menjaga diri. Adong di tonga-tonga ni keluarga dang bui be parsaorani. Tetapi parsaoran itu tercipta dengan bagaimana kita semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Molo taingot taida aturan ni pemerintah masuk do masa PSBB nuain. Halai bohadi leon kelonggaran tu hita lau beribadah. Saya mata teruson uduk mahita di protokol kesehatan nih. Unang ngalani ai sehat doau inna. Lau manur sayur dang perduli dak perlu be memakai masker. Ai sehat doau oleh sianat tu sod doau dak perlu maridi be. Ai sehat doau HP dang diboto be nunga makan korban. Kalau sudah mati untuk apa lagi? Alani bohado hita menjaga diri. Kesehatan itu cukup amat berharga. Molo nunga idok lam godang do utangin angin nak sudah itu lama merutang. Terhambat do pakobasyon di tonga-tonga Noria, terhambat do pembangunan wajar karena COVID. Nuaing persiapot tamu se neng pesta gotilon, dang bedo honot tabe wajar karena COVID. Alana ulaoni ngamar hite streaming nama, pertangyangan marhite streaming nama, nunga dibaen pertangyangan lam tapajonok madirita tu debata. Semakin kita mendekatkan diri dan setiap detik hembusan napas ini, marilah kita syukuri karena itu berkat Tuhan, karena itu pemberian Tuhan. Ai marho sampai hita nuain kesempatan dui untuk lebih baik dari kemarin. Unang begulut hita, unang be saling menyalahkan, unang be mangalului kesalahan. Alai talului maharaja ni debata marhite parsaoran nan dilo debata kesempatan tu hita. Marsirupa mahita. Masih tukul-tukul mahita. Di tonga-tonga ni huria keluarga. Unang beta lului hahurangan. Unang beta lului kesalahan. Mari kita semakin mengikatkan diri, melekatkan diri kepada Tuhan. Bukan kenikmatan-kenikmatan dunia yang hanya mendatangkan kesia-siaan karena parsatokinado na di tanoon. Atong dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Adong tuluhal na naing pinasahan ni debata marhite turpukta di bagasat tikyon. Kuaso ni debata patar tunasa na tinopana. Kuasa Tuhan nyata dalam setiap ciptaannya. Nangpe portibion na tinopan ni debata patar do huaso ni debata. Nangpe hosat tahun ngolut tahun patar do huaso ni debata. Alani bohado hita menyikapinya. Na parjolo di dok debata saleleng mangulu ho di hasianganon, saleleng di debata dope hosa hanguluan di ngolum, salelengido marsika soring masa pergumulan di tonga-tonga ni ngulum. Jangan pernah kita menghindar karena selama nafas ini berhembus, selama itu pergumulan ada. Omong kosong, dang adong pergumulan ala ni badita daung. Garis Elia sada panurirang tong do ibana sempat mengasingkan diri karena dia takut untuk dibunuh. Tetapi Tuhan menguatkannya. Ingot masa lelik kita mangulu di hasianganon,
salelingi mamarsika soring pergumulan masa di tonga-tonga ni ngoluta. Nebe dua oneng dono ni debata setia mau. Setialah. Saya donganan ni debata doho rasa roh di ujung ni ajal ni ngolum. Tuhan akan menyertaimu sampai akhir hidupmu. Tuhan akan menyertaimu sampai akhir hidupmu. Nabatuluhon didok debata rodo ibana. Dia akan datang. Dia akan datang seperti pencuri tengah malam sebagai hakim yang terbaik dalam kehidupan kita. Para dema dirita roha ngolu pabahenata Bartolomo ni rohani debata. Pesta Gotilon. Nuaing ta persiapon acara pesta Gotilon. Tarajumima saluhut na adong dihita. Ima si lehon-lehon ni debata adoy. Marsiru pamahita. Lau pasauton ulaw ni pahebakon harajaw ni debata diganup sektor. Naong ditotopon penitia. Kerjasama mahita lau pasauton ni diganup keluarga. Naong pinasahat ni panitia kerjasama mahita lau pasauton ni Bartolomo ni rohani debata saleleko mangulu di hasyanganon. Selamat menjalani dan mempersiapkan diri dan menyambut haroroni Tuhane. Amin. Mauliati rohan nami diho ali Jahuba. Hatam na bede na marsaringar di tonga-tonga di parminggon nami di bagas tikyon di paingot todo hami ali Tuhan. Songo dia do harorom tu portibion. Songo dia do ahdo namasa di tonga-tonga di portibion. Di harorom lau mandapotok kami. Jala di paingot todo hami ale Tuhan songo dia do haradio ni roha ngulu nang pertudion nami. Lau majakon harorom tu portibion. Nunga ragam jalan nunga tung macegodang tadda-tadda nauhidahami. Patuduhon huasom di portibion. Alani ajari mahami lau madok moliate. Hodo debatan eko si sobon nami. Tu hodo hami marpangusadean jala tu hodo hami mangalu-alu. Jala hodo Tuhan nama dongani ngulu nami. Alani Tuhan pargogoy mahami marhite to dim to di parbadia. Asa unang leba jala lala pami di arta ni portibion. Alay pakyon nami mailaw mamuji pasangapon goarmu nabadiay. Unang belalap kami di tonga-tonga ni keluarga nami, di tonga-tonga ni ulaon ng parkarejuan nami. Mga luluy riko ni hedagingon nami. Alay partodyon nami ma. Lamho pangasok kami, marhite saluhut na pinasahatmu di ngulu nami. Atong Tuhan, asima roham, paradema todi nang pamatang nami. Manang sadiari pe harorom tu portibion lau majakok kami. Radedo hami majakoko. Aliyaman nami na marhabangsa di Banua Gijang. Dinalekodo pe kesempatan di ngulu nami marhite hosa hanguluani. Ajari hami lau memakai tiki nami. Yang dibotohodo oleh Tuhan program na pinatupa ni Huriam. Pembangunan ni Huriam. Pesta Gotilon. Kegiatan sekolah minggu. Pertangyangan. Lau pajonokon nami dosa luhut na itu adopamu. Asal marsihohot kami. Jala tinggil kami mabegi soaram. Jala tinggil kami mangulahon. Ulaon na pinasahatmu. Di tonga-tonga ni ngulun nami. Hobasi mahami, dungoy mahami, asa hobas jala dungo hami, lau mandalato nari-ari nami, saleleng mangulu dope hami. Aliyaman nami na marhabangsa di Banua Gijang, toktong do martangyak kami Tuhan. Di ruas ni Huriam na tongon nuang di bagasan perawatan dope, amang renal di shopping do tinang parno boru pardede. O malituan na toktong mapargogoy na sida, lau madalani proses penyembuhan, pemulihan nang di rumah sakit.
Nang ruas ni huriam na soboy hubilangi hami ganup na tongon marsait di bagasan pertudion nang di bagasan hedegingon. Tuhoma Tuhan upasat tami hasatok tong upasat tami sudah nasa ruas ni huriam na marminggu di bagas joromon nang marminggu di bagas nasidabe alani situasi pandemi COVID-10 siaon dongani jala pergugui mahami asa saluhut na masa di tonga-tonga di ngulun nami boy hua dopi hami di bagasan las niroha dohot pamujion di guarmu nabadiai asima roham di hami nang ruas ni huriam na tongong berulang tahun di bagasa samingguon gajang ni umur hai pason las niroha na pinasahat mu tungulu nasida tok tong ajari mana sida lo pasaton saluhut na ola tu tanganmu marhite pujian nang las niroha nasida di hadapanmu muliati rohanami di ruas ni huriam na mangaleon las niroha nasida pelean nasida berpuluhan nasida janji man nasida lau pahebak kon harajanmu di tonga-tonga ni luat namion lam tabbai mahai pason lam tabbai masikat ni saluhut na niulan ni tangan ni ruas ni huriam bain mai gabe habaron ni pasu-pasu aleaman namin namar bangsa di Bonogijang tuho mahu pasat kami bangsa do negara nami na di tonga-tonga ni kondisi pandemi COVID-10 siaon Tuhan ragam jala gudang do macegali halai tuho mahu pasat kami salut aka pimpinan bangsa do negara namion ay hodo na milit nasida parhitia mudo nasida halai pakai mana nasida di bagasan habisuhon nasida terlalu mobi presiden nami asa di bagasan bisuk nasiakong boy nasida memimpin jala boy salpo kondisi situasi nuhaing moliati rohan nami salut na upasat kami tod dinang pamatang nami hulat tu tanganmu sabing marhiti-hiti guarni anakmu Yesus Kristus martangiak kami tuho amin. Marede hita sian buku ede nomor 550 sia uhut tapasahat peliat tatujolo batu pak talau mangrupi pakubasyon di resort. Dehon ma ayat tolu ring mahita jongjong Hebatana soka nasotarida matana mardosa dan tau marnidaho hona sunbadia nasohatu dosan sun hina gogo sun sandap doho
peleatta ale debata amanami na di Banua Gijang odo harorwani saluhut si leon-leon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus upasa tami masian na ni leon mi tuhami pelian nami tuho sai jalo mai gabewap na husus di jolom pasu-pasu mai jalan ramoti asa huparhasea kami peleanon patibulon harajaonmu di tonga-tongan ni huriam doh di portibion buhai marohan nami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni si leon-leon mi tuhami asal lam girgir hami madok mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasanani lehon mi todiro di pamataku hosadohot gogoki rodi saluhut artaku upasahan itu ho nasong satokudo Ale aman nami na di Banua Gijang sai pinarbadia ma goarmo sai Roma harajaonmu sai saut malomo ni roham di Banua Tonga on songon na di Banua Gijang leon ma tuhami sadarion hangulua siapari sesama dosa nami songo panesan nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami unak kami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago Ai ho nona puna harajan dohot hagogoon rodi hasangapon saleleng ni leleng na di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sondako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim Amen, amen, amen. Olan Yesus dohubay nong aku aiba na pasona kon ikon say totong tiur lakaku molora pon Yesus i Allah molora pon Yesus i Allah tanodohot laksonan umolus molosay diiring Yesus tu Banua Gijang pesay torus doboanon ni Tuhaku doboanon ni Tuhaku
dodong aku sai tok tong suara nado tok tong hubege mangapuli au nada ngolong mangapuli au nada ngolong. Gue baru menyadari dari belakang dong. Leher.